nou kapav dir, la présence de Dieu, li au milieu de nous. Amen. Ce matin, nou kapav dir, la présence de Dieu, li dan nou leker. Amen. Ce matin, nou kapav dir, la présence de Dieu, li dan so parol. Amen. E ce matin, so parol, li pou prese dan tout la liberte. Nou ouver nou leker e nou ekoute ce matin seki Die li ena pou sakenn de nou ce matin. E ce matin, nou kapav dir, Seigneur, mersi parski to'nn amenn mwa dan to prezans. Amen. E seki pe vizit nou pou la première fois, soyez la bienvenue. Zot dan la bonn plas. Amen. E ki Die li beni zot ce matin. Amen. Les nou tourn ver la parole de Dieu ce matin. Nou ouver nou Labib dan 1 Jean. 1 Jean. Donn kelke minit, ziska ki nou trouv le pasaz dan ki nou pou al lir ce matin, dan ki nou pou al parle ce matin, 1 Jean premier. Le chapitre 5. 1 Jean premier, le chapitre 5. Kelke segonn ankor, nou pou done ce matin, ki nou tou trouv seki nou pe lir. Li bon ki, kom le frer touzour, li abitie dir sa, amenn nou Labib, kifer nou amenn nou Labib pou nou swiv. Amen. Kifer nou amenn nou Labib pou gagn konfirmasion. Mo kapav dir kiksoz petet par mo laser li fos. Me si ou pe lir ou Labib, ou konn ou Labib, ou kone mo dan erer. E kan mo dan erer, mo pe kontradir la parole de Dieu, ou gagn drwa dir, frer, ou dan erer. Parski nou pa'nn vini pou pres nou parol, me nou vini pou pres la parole de Dieu. Amen. E ce matin, ke la parole de Dieu li pou prese dan tou so liberte, dan tou so laverite, li pou prese ce matin. Kelke segonn ankor, nou pou done ce matin 1 Jean, chapitre premier, le verset 5. E nou pou evit tout le distraksion ce matin. Aleluya. 1 Jean, chapitre premier, le verset 5. Nou pou lir 5 e 6. Amen. Aleluya. Kelke segonn ankor, mo pou done. Ki nou tou trouv sa pasaz la ce matin. Mo met linet nef, mo fer erer. Amen, amen, amen. E pli gran erer ankor, li napa pou fer, se le Saint-Esprit. Amen. Li pa pou fer erer. Amen, amen. Li vini pou ansegn nou tout laverite. 1 Jean, chapitre premier, le verset 5. Nou pou lir li ziska verset 7, nou pou lir li. Pou nou bien konpran ce matin. Mo koumans la lecture. Voici le message que nous avons entendu de lui. Voici le message que nous avons entendu de lui. Jean pe parl sela. Kan li pe dir entendu de lui, se de ki li pe parle? Dir pli for. De Jésus. Li pe dir, voici, voilà ki mesaz ki nou tande avek sa Zezi la ou de la part de Jésus. Voici le message que nous avons entendu de lui et que nous vous annonçons. Dieu est lumière, il n'y a pas en lui de ténèbres. Aleluya. Si nous disons que nous sommes en communion avec lui et que nous marchons dans les ténèbres, nous mentons et nous ne pratiquons pas la vérité. Mais si nous marchons dans la lumière, dans la lumière, Aleluya. comme il est lui-même dans la lumière, Aleluya. nous sommes en communion les uns avec les autres. Et le sang de Jésus-Christ, son Fils, nous purifie de tout péché. Amen. Les nou tourn latet, nou glorifie Dieu pou so Sainte Écriture. Merci, notre Dieu. Père très saint, dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, Ce matin, mo loue twa, Per, mo priye, mo beni twa, mo glorifie twa, Per. Ce matin, mo exalte, mo donn twa laglwar. Ce matin, mo donn twa oner. Parski vreman to le Die ki vreman to veritab. Papa, Saint-Esprit de Dieu, devers e kanaliz to parol vreman dan mo leker. Kanaliz to parol dan mo lespri, ki vreman sa parol la li sorti, li eklat la gloire de Dieu au milieu de son peuple. E mo pran lotorite, mo komann a tou bann pwisans de la distraction, bann pwisans de teneb, bann pwisans du malin. Mo komann sa bann pwisans la, mo lie li dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth e mo zet li dan labim. Seigneur, mo reklam le sang de Jésus-Christ dan leker, lapanse, lespri de sa pep la, mon Dieu, li kouver par le sang de Jésus-Christ. Merci, notre Dieu. Alléluia. Merci, Saint-Esprit. Amen. Amen. Merci, Seigneur. Alléluia. Voici le message que nous avons entendu de lui et que nous vous annonçons. Dieu est lumière. Kisannla lalimier? Dieu. Pa tann zot? Dieu. Pa tann zot? Dieu. Osi nou lir dan Matthieu 5:14. Labib dir, fot de konesans, mo pep li bien beni, li bien grandi, li bien al delavan, li konn tou kiksoz. Fot de konesans, mo pep li perir. Matthieu 5:14. Aleluya. Nou pran li apartir 13 e 14. Amen. Kelke segonn, mo done ankor. Premier livre de la Bible, dans le Nouveau Testament. Matthieu 5, 13 et 14. C'est vous qui êtes le sel de la terre. Mais si le sel devient fade, avec quoi le saleront-on ? Il n'est plus bon qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds de l'homme, par les hommes. Le verset 14, lor ki nou pou prese ce matin, e li pou akonpagne avek 1 Jean 1er 5. C'est vous qui êtes la lumière du monde. C'est vous qui êtes la lumière du monde. Une ville située vraiment sur une montagne ne peut être cachée. On n'allume pas une lampe pour la mettre sur les boisseaux, mais on le met sur le chandelier. Et elle brille pour tous ceux qui sont dans la maison. Amen. Que votre lumière brille ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos œuvres bonnes et glorifient votre Père qui est dans les cieux. Amen. Alléluia. Vous êtes la lumière du monde. Pa tann zot? Amen. Sa lalimier? Tous to kamarad, dir to lalimier. Touse, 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 touse. Dir to vre lalimier. Vre lalimier. Aleluya. E li pou dir 1 Jean, sapit 1er, verse 5, Dieu est lumière. Amen. Ki lalimier ki mo al rode? Lalimier la, se Die. Pa tann zot? Amen. Et le thème de ce message ce matin, nou pou parl lor enn tem ki apel linflians. Inflianse. Ki nou konpran par inflianse? Semenn dernier, ti donn enn mo exak, zot ti done. E se matin osi, nou donn enn mo exak, zot done. Inflianse, inflians, inflianse, inflianse. Alezi. E, bann liniversite, kot zot? Enn ti siziem kraz, kraze, pe kot zot. Enn ti siziem pa konn lir. Inflianse. Zot kone, zot pe per pou dir. Dir omwin enn mo. Kan zot fer lexame, to kit li blank, to pa met nanye. Hein? Tante. Wi, tante. Alor, imite, wi, apre zot kone, zot kone. Lot, inflianse. Sedwir. Sedwir, tre bien. Sedwir. Enn lot mo se Ankor? Ale, ale, koze, koze. Kontamine. Vwala, zot kone. Li form parti. Tousala, li dan sa inflianse la, sa. Enn lot ankor? Inflianse. Alezi. Anbete par dimoun. Vwala, zot kone. Kontrole par dimoun. Rod fer parey, rod fer parey. Vwala bann mo inpe pli exak, tou exak mem. Sa se pli koste ankor. Osi? Violans. Ale, enn lot ankor. Alezi. Wi. Bien bon ankor. Zot tou, zot tou, zot kone. Les nou sedwir, les nou osi atire. Inflianse vedir nou les nou atire. Donk, se matin, se pou sela ke David, li pou dir, dan le liv de Psaume, li pou dir, Psaume 27, premie, li pou dir, "L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte ? L'Éternel est le refuge de ma vie, de qui aurais-je peur ?" E osi, li pou dir, dan le liv de Malachie 3, 18, Dieu li dir, "Je mettrai la différence entre celui qui me sert, celui qui me sert pas." Donc, le titre de ce message ce matin, c'est l'influence. Être influencé, être attiré. Ena trwa kiksoz ki enn kretien li bizin kone, etan done ki li enn kretien, etan done ki li net de nouvo, etan done ki sa leker la mintnan, li finn fini donn sa a Zezi, pa tann zot, a Zezi, mo pli pa tann zot, a Zezi Kris, finn fini donn sa leker la. Dot mo, nou kapav dir, ni sa leker la pou mwa zordi. Ni sa lam la pou mwa zordi. Sa leker la, enn zour, li retourn ver Die. Sa lam, sa lespri, sa lavi la, li retourn ver Die. Nanye pa pou mwa. Me selman, li met mwa lor later pou mo fer le nom de Jésus-Christ glorifie. Zezi Kris, li met mwa lor later kom enn instriman. Kom enn, enn chan, nou abitie sante sa chan la. Fais de moi un instrument, un instrument d'adoration. Je lève mes mains en ton nom. Fais de moi un instrument. Sak kretien ki pe asiz la, trwa kiksoz li bizin kone dan so lavi. E kan li konn sa trwa kiksoz la, mem ki kiksoz kapav ena dan sa lemond la, mem konbien kiksoz kapav tant li, atir li, sedwir li, si li konn sa trwa kiksoz de baz dan so lavi la, li enn kretien, li res kretien, li pou mor kouma enn kretien. Amen. Premie kiksoz, li bizin kone premierman ki li ete. Si enn kretien li napa kone ki li ete, li pou kouma levag de lamer, enn moman li pou monte, enn moman li pou desann. Limem, enn moman dan limem, li pa pou kone which is which. Enn ti bout mo lanpwa. Limem pa kone ki li ete. Limem pa kone ki linn vini. Limem pa kone ki li pe fer. Limem pa kone ki li anvi fer. Limem pa kone ki li oule fer. Lerla lemond get li, lemond dir, "Ey, ant mwa ek twa, il n'y a pas de différence." Pourtan, Die finn dir, "Je mettrai la différence entre celui qui me sert et celui qui ne me sert pas." Ena enn diferans, nou bizin kone premierman ki nou ete. Si enn kretien li napa kone qui était, li pou enn kretien, li pou viv enn lavi kretien alalezer. E so lavi ki li pou viv alalezer, li enn kretien, me so lavi, li napa pou pler a Die. Parski so lavi napa pou pler a Die. Li pou al fer tou kiksoz ki pou al kontradir le 10 komannman. Sa 10 komannman ki met devan nou dan le liv de Exode. Ou sote, ou pile, ou nouvo, ou vinn vie kretien, sa 10 komannman la, Die pa pou sanze sa. Amen. Die n'est pas pou sanz so parol. Dieu, c'est pas un homme pour se repentir. E kan Die li met so komannman, li met so parol, li met so parol pou le bien-être de so pep. Amen. Deziem kiksoz, enn kretien, si li pa konn sa deziem kiksoz la, si li malere dan so lavi. Si enn kretien li ne de nouvo, li pas atraver le batem, li fer lalians avek enn Bondie ki vivan, enn Bondie ki vivan. Amen. Enn Bondie ki vivan. Amen. Enn Bondie ki trwa fwa sin. Amen. Si li pa konn sa deziem la, la ena enn problem pou sa kretien la. Si enn kretien, li pa konn so valer, qui était. Si enn kretien, li pa konn so valer ki ena divan so Bondie. Si enn kretien pa konn so valer e li pa konn gard so valer omilie de sa lemond ki koronpi la, la ena enn problem pou sa kretien la. Si li pa konn gard so valer, e si li napa konn so valer, si li pa konn gard so valer, si li napa konn so valer, qui était, à quoi sert-il enn kretien? À quoi sert-il li fer lalians ek enn gran Bondie ki vivan? E trwaziem kiksoz, si enn kretien li pa konn so linportans, ki linportans? Petet devan lezie de lom ou pena linportans. Lezom pa kapav donn ou linportans, li pa pou donn ou linportans, li pa le donn ou linportans. Me kan ou tourn ou ver Die, ler ou get sa linportans ki ou ena divan lizie Bondie la, Bondie inn fer ou trwa kiksoz. Inn fer ou vinn so zanfan. Atann zot? Amen. Ou bizin kone sa. Bondie inn fer ou vinn so zanfan. Amen. E Bondie inn fer ou vinn so pep. Amen. E Bondie inn fer ou vinn eritie di rwayom de Die. Amen. Si ou pa konn ou linportans, à quoi sert-il ou enn kretien? Ou pa konn ki ou ete, ou pa konn ou valer, e ou pa konn ou linportans, la ena enn problem. Kifer pe dir sa, frer Jairam? Nou pou explike se matin avek led di Sintespri. Si enn kretien, li pa konn so ki ete, li pa konn so valer, li pa konn so linportans, li napa konn so vre lidantite ki li ete vre, vre, vreman dan so lavi, la ena enn problem pou sa kretien la. Si enn kretien pe ankor viv dan lignorans, la ena enn problem pou sa kretien la. Si enn kretien finn pas atraver zo di batem, li fer lalians ar Bondie, e li ankor pe viv dan lignorans, ena enn gran problem pou sa zam la. Se pou sela ke pou trouve, legliz pe gete, li pe trouve, li pou trouv ankor ki sa legliz la, brit e brak, nou napa done batem lor sa legliz. Pou enn wi, pou enn non, nou pa donn batem. Amen, amen. Ni lefrer li pou dakor, ni mwa osi mo pa dakor. Amen, amen, amen. Frer, mo le pran batem, frer. De zour vinn legliz, frer, mo le pran batem. Batem pa enn badinaz sa. Batem napa enn zwe sa. Batem se pa ki, wi frer, mo anvi pran batem. Mo dir, pe grinse, frer, mo anvi manz mam. Mo anvi manz tamarin. Pran batem, se pa anvi sa. Pran batem, fode ou'nn pare sa. Amen. Fode ou'nn pare sa. Fode leker la dir aster, mo pre pou kit sa lemond la, avek tou seki ena, mo pre pou kite, pou fer sa lalians la, sa Bondie. Lerla sa lalians la vini. Oh, donk, azordi, nou kapav dir, lizie de sa pep la, de sa legliz la, nou lizie finn ouver. Lalimier finn rant dan nou lavi, se atraver Levanzil. Amen. Sa Levanzil la ki ekler nou lavi. Sa Levanzil la ki aport lalimier. Sa Levanzil la ki fer nou konn lebien, lemal. Sa Levanzil la ki fer nou konn Kris. Sa lalimier la, li finn vini atraver sa Levanzil la. Amen. Pena lot lalimier pou vinn fer nou plezir, fer nou gagn leker kontan, pena lot lalimier. Enn sel lalimier ena, Zezi Kris e limier. Amen. Napena lot lalimier. Amen. Donk, se pou sela ki inportan dan lavi de sak kretien se matin, nou pou ekoute se matin. Le titre de ce message, c'est l'influence. Le devoir de l'Église, c'est avertir, c'est parler avec l'Église, mettre l'Église au courant de toute la vérité. Amen. Bizin konn laverite. Amen. Petet lane dernie, seki ti la, ti tann laverite. Lot finn azoute sa lane la ankor, bizin konn laverite. Amen. Kan ou konn laverite, samem pou fer ou triyonfe dan ou lavi. Amen, amen. E se pou sela ke Labib li kler lor la, dan le liv de Exode, nou zis ekoute se matin, Exode 23, li pou dir, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. E Bondie pa koz, Bondie pa koze badinaz, fer bien atansion. Nou ki pran parol Bondie an badinaz. Nou, nou kapav ekoute la, tel la sot deor, ou ale inflianse, oubliye seki laparol dir. Combien de chrétiens, heureusement, le chrétien de cette église, ce n'est pas ainsi. Boukou kouma sot andeor legliz, koumsi le mesaz, la parole de Dieu, se zis pou les dan legliz. Andeor legliz, se zot parol, zot dan erer. Dir zot dan erer. Sa laparol la, li prese dan legliz, dan ou lakaz, dan ou lavi, lor sime, divan tou problem, divan tou tanpet, divan tou tantasion, divan tou pese, sa parol la, li dibout divan ou kouma enn kolonn dife. Amen, amen, amen. E Dieu li dir dan Exode 23, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Dans le verset 5, li pou dir, car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Amen. Pa sa zalou sarnel kouma nou, nou zalou. Frer, ou donn mwa sa ki zot pa donn li. Non, pa sa, sa. Enn lot kalite zalou. Kifer? Parski sa Die la ki pey pri pou ou. Li mor pou ou lor lakrwa e li pa kapav trouv ou al prostern, al ador, al ver enn lot Die inkoni, kan li deza fini ouver ou lizie. Se pou sela li pou dir dan Deteronom 32, le verset 39, se mwa, li pou dir, li deklare for, se mwa, moi seul suis Dieu, et qu'il n'y a point d'autre Dieu près de moi. Et moi, je fais vivre et je fais mourir. Dan sa verse, mo trouv enn zoli verse extraordiner sa. Il dit qu'il n'y a point d'autre Dieu près de moi. E so Die ki li mete, le Die Petilet. E lemond azordi, li bon ki legliz mintnan, nou ekoute tre bien. Ena parfwa, li mem li pa kone ki ete. Mo frer, ou kone, anfin, inn avoye mo sey enn kou, frer, kapav seye, frer. Li kapav pran call telefonn, 3 roupi, li depans 3 roupi pou dimann enn kiksoz li deza kone, me selman li fer sanblan li pa kone. Parski li ena anvi. E san ki nou bliye ki nou pa enn pep ordiner. Dir mo pa enn pep ordiner, mwa. Nou pa pep ordiner, nou. Fer bien atansion, legliz. E sirtou, tre espesialman, sa legliz la. Nou pa enn pep ordiner, nou. Nou pa enn zanfan Bondie ordiner. Nou pa enn zanfan Bondie ki nou aprann ki sot lao lao par azar. Die inn tir depi dan rasinn, inn donn nou, inn ouver nou lintelizans, inn fer nou konpran kouma enn ti baba, inn fer nou konpran. E nou pena drwa derer. Parski nou pe marse, nou pe marse pou enn bi, nou pe marse. Nou pe marse pou enn zour nou al à la rencontre de notre Seigneur Jésus-Christ. Mo pou rant dan sa mesaz la enn ti segonn. C'est pour cela, li pou dir Éphésiens 5, 8, autrefois, en effet, vous étiez ténèbres. Lot fwa, lontan, nou ti teneb, nou ti marenwar. Mais maintenant, vous êtes lumière dans le Seigneur. Amen. Pa tann zot? Amen. Marchez comme les enfants de lumière. Amen. Lontan nou ti teneb. Lontan dan marenwar. Lontan mo rapel momem, kan mo ti ankor zanfan, mo ti pe grandi, toule tanto 6 er, sete lekoutim, sete nou kiltir, nou ti bizin al alim enn lalanp, lalanp la alime, lerla lasam la li eklere. Me zordi pa bizin lalanp nou alime pou nou lakaz eklere, pou nou lavi eklere, me laprezans de Jésus-Christ ki limem lalimier, li rant dan mo lavi. Kan li rantre zordi, mo lavi mem finn et eklere. Amen. E kan mo lavi eklere, mo fami eklere. Amen. Kan mo fami eklere, mo lakaz li eklere. Pa tann zot? Amen. Oh, donk, nou et eklere se matin, pa enn limier artifisiel, non pa par enn lalimier, pardon, fabrike par lame de lom, me zordi nou eklere par lalimier Bondie ki e laparol de Die. Amen. Sa se lalimier. Sa, si ou le, mo met li lor mo miray, mo met li lor mo latab deor, mo met li divan mo laport, mo met li lor mo miray, mo kol tou bann verse, sa vre lalimier sa. E sa li ekler, mo, pa selman mo lavi, me tou seki rant dan mo lakaz, sa parol la, li eklersi sa bann personn. Amen. Oh, donk, c'est pour cela, li dir osi dan Jean, chapitre 1er, le verset 5, li dir, la lumière brille dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont pas accueillie. E Paul, sa vre lalimier de Jésus-Christ la. Jean 3, 19, li pou dir, la lumière est venue dans le monde et les hommes ont aimé les ténèbres plus que la lumière. To konpran kiksoz se matin la? Apre nou pou rant dan le mesaz bien profon. Nou pe parl lor lalimier, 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 seki nou pe parl lalimier de Jésus-Christ. Sa ki apel vre lalimier. Lemond, azordi, li pe selebre li so kiltir, dir so kiltir. Pa tann zot? So kiltir. Zot pe gagn sagrin pou dir sa. Sa osi, hein? Beware. Nou pou explik lor la se matin. Ena petet pou fer li dibien, ena petet pou fer li dimal. Ena pou lager, mo pou avanse, al lager selwi ki avek mwa, le Saint-Esprit. Amen. Laverite, se laverite. Amen. E sa, legliz inn apele pou koz laverite. E sa, laverite la, mem zour pou fer ou rant dan le royaume de Dieu. Amen. Oh, donk, se matin, lemond, li pe selebre so kiltir, so fet sa. Pou kisannla sa? Pou li sa. Pa pou mwa sa. Pou li sa. Rann a Sezar seki est a Sezar. Rann à Dieu ce qui est à Dieu. Ce matin, dans la louange, l'adoration, nou rann à Dieu ce qui est à Dieu. Parski dan le dernie tan, Dieu pe sers le vrai adorateur. Celui qui peut adorer en esprit et en vérité. Sa, li apartenir à Dieu, sa. Rann à Dieu ce qui est à Dieu. Et ce matin, nou fer sela. Donk, lemond, li pe selebre ce matin so kiltir, so fet, so fet. Amni kene ha. Pou li sa. Donk, e li inportan mintnan, nou kretien, se lamem ki nou pas par bann tes. Par ki nou pase? Dir pli for. Ankor pli for. Nou sorti dan Lezip. Nou sort dan Lezip. Legliz, lepep de set egliz, nou sort dan Lezip. Otrefwa, nou ti dan leteneb, nou ti dan Lezip. Die finn tir nou dan Lezip, Die finn tir nou dan leteneb, li fer nou vinn enn pep de limier. Pa tann zot? Amen. C'est vous qui êtes la lumière du monde. Amen. Pa tann zot? Amen. Se matin, nou eklat sa laglwar Bondie la. Aleluya. Nou fer sa bebet la gagn traka. Amen. To finn inflianse, to finn tante, to finn sedwir, to finn pou fer sagrin. Les Bondie ki so laverite se matin. E ena kan gagn sa bann moman la, boukou bann kretien, enn ti tristes rant dan zot leker. Mo pou pres lor la toutaler, ti mama. A sak kiltir, sak fet de relizion ki ena dan Lezip, nou sot dan sa bann kiltir la, kan ariv sa bann zour la, ena enn ti kisoz, enn ti boubou dan leker. Enn ti tris-tris, enn ti sagrin-sagrin. Parfwa lediab vinn, you, you, li bon, al dan mision, ey la. You, you, li bon. E li dir, vremem do. Pou nou, mo rant ladan. Li pe tous sali laba, li pe tous sali li. Li pe gete kouma pe tous sali laba. Li pe la pe bouze mem, pe konpran la. Parski li sot dan sa kiltir la. Dir li sot dan sa kiltir la. Li sorti ladan. Ti so disan sa. Ti so rasinn sa. Me zordi, se pa sa disan la ki ankor an nou. Zordi, se le san de Zezi fer lav nou, finn pirifie. Amen, amen. Zordi, se le san de Zezi Kris. To tous sali, to tous plafon, mo lipie res an plas. Parski kone ki pou kal mwa? Le san de Zezi. Pa tann zot, ki pou kal mwa? San de Zezi Kris ki pou kal mwa. Parski mo disan, li nepli sa disan teneb la. Ena le san de Zezi Kris ki aport lalimier dan mo lavi. Oh, donk, lemond azordi ankor, pou ena bann lot festin pe vini, pe pas par bann fet de la grande célébration. Yer, mo pe get sa latelevizion, e mo rapel One World Religion, apel sa, hein? Enn relizion, enn sel lemond so relizion, ki tre biento sa pe koumans vinn an viger. La, mo pe get latelevizion, mo finn prepar mesaz, mo finn tou. Tanzantan, mo get informasion, mo dir, ata bebet, to lepaket. To tir flasin. E kan li tir flasin, nou bizin double sa flasin la. Bann la rant dan enn plas, enn gro lakrwa, enn long rob blan, bann la dir la célébration de Divali. E pa pe fer a lexterier, silvouple. Kot sa bann long, long rob la, ete avek zot long, long lakrwa la, dan zot lotel la, ladan mem pe fer sa, Bondie. Bondie, to rant laba, bebet. Selman isi li Nwel. Aleluya. Isi li Nwel. Parski sa pep la pa pou viv dan lignorans. Donk, set fet pe selebre azordi la victoire le mal sur le bien. Mo sort dan enn desandan kot ti ena enn kiltir de indouis. Mo kone kisannla li pe dir lemal la, e kisannla li pe dir lebien la. Me zordi kan mo lizie inn ouver, mo ramas toulede, mo met dan enn sel package, toulede lemal mem. Ou gete kouma lediab li rize, li anbet dimoun. Pe selebre enn gran viktwar. Me enn la li dir, enn la li dir, Ravan, mo pa pe rod dir mem. Vedir demon, lediab. Apre lot la, li dir entel, lebien. Me toulede, enn la li dees, die, de tilet, ki fabrike par lame de lom, ki ti enn listwar. Zordi, si ou pou rod li, kot li ete, pa kone, trouv zis so foto, trouv zis so stati, trouv zis seki bann la finn design, bann la finn get li la. Mo dir, be si mo dir, montre mwa laverite, kot li ete? Me li fini mor, li fini disparet. Si zordi ou dir mwa, kot Zezi Kris ete? Mo dir, li ti dan tonbo, le trwaziem zour, li resisite, li vivan, li a ladrwat di Per, li vivan. Antan ki kretien, mo kone ki mo ete. Mo konn mo valer e mo konn mo linportans. Kot Zezi ete, si ou dir mwa, me twa osi, kot to Zezi? Mwa, mo dir, mo Labib, li dir, Jésus-Christ est assis à la droite du Père. Parski li, si li mor, lamor, lediab pa'nn kapav touy li. Me li, li'nn ofer so lavi. Samem diferans ki ena. Li'nn ofer, li'nn aksepte pou mor. Li'nn desann, li met dan letonbo. Le trwaziem zour, bann la finn al get li dan letonbo. Pwal e parfim letonbo. Pardon. Kan zot ale, a zot grann sirpriz, vreman, le rose finn avanse, tonbo finn ouver, tonbo li vid, Zezi Kris finn resisite. Amen. Eski nou sagrin pou kit sa Zezi Kris la? Non. Eski nou sagrin pou mars ar li? Non. Non. Eski nou sagrin si lot la pe fer so grimas, nou pa pe kapav partisipe? Eski bizin sagrin? Non. Akoz enn bout gato patat, enn bout koko pa vinn dan to labous, to sagrin? Akoz enn bout tekwa pa vinn dan to lame, akoz enn tekwa, to renie Zezi Kris? Akoz enn bout laglo, enn bout rezin lor la. Zida ti trair, ti vann Zezi akoz kelke pies darzan. E se matin, li inportan kone kretien, li bon nou dan latmosfer, li pou rir ankor la, pa gagn traka. Zordi enn zour de riye, zordi. Me selman, ena tout enn laverite ladan. Bizin konn laverite. Donk, azordi, lemond, li, li pe dir, zot pe fet laviktwar, le mal sur le bien. Zordi, nou kretien, nou lizie finn ouver. Dir mo lizie finn ouver. Eh, mo atann zot, mwa. Ah, li ouver, tou lizie finn ouver. Zordi, mo lizie finn ouver. Mo napa kapav retourn dan Lezip. Amen. Fode kwa ki Lezip pena okenn linflians lor enn kretien. Amen. Sirtou kretien sa legliz la. Res solid, pa tann zot. Res kouma enn kolonn, pa tann zot. Amen. Res brilyan, pa tann zot. Ki nanye napa inflians zot dan sa legliz. Amen. Nanye napa inflians zot. E lediab pou zwe so dernie kart, li pe zwe tou pou tou, li pe zwe pou gagn kretien. Li fini rant dan lakaz bann long, long, gro, gro, gro lakrwa la, li fini rant laba. Me selman isi, bebe, to napa per. Amen. Au nom de Jésus-Christ. C'est pour cela que le fet ki pe selebre azordi, se pa pou nou sa. Mo pou explik ou kler. Nou ti explik sa lane dernier, mo pou retous lor la. Mo pe partaz ek sa frer la, kouma lite, nou bizin lite pou gagn mesaz. De mesaz inn fini vini, dernie ler, tou de mesaz bizin zete. Die dir non, pran sannla twa ale. Li ena so rezon, li ena so rezon. Li ena so rezon. E kan li ena so rezon, nou bizin obeir. Pa tann zot? Enn personn dimin pa pou dir, li pa kapav dir, li pa kone. Oh, donk, li inportan pou sak kretien de sa legliz la ki li bizin kone. Si li kone, tan mie, li bon. Seki pankor kone, li ekoute se matin. Eski nou ki dan lalimier, Die inn dir dan Levanzil de Matie, je suis, dir, je suis la lumière du monde. Sa ki apel vre lalimier. Tou sa ki pe trouve se swar, partou pou mete la, enn ti mama. Tanto prepar to iniform, pou ena dife par la tanto. Pou enn ti mama sa. Tanto tou ponpie, bann la pou ale, pe grongronye, finn gagn gonfle. Ki fer, matlo, zordi mi tou pran dife lakaz la. Donk, tousala, se zis dan mo intro, mo pou dir li, apre mo pou dekrir li. Tousala, se zis enn dekawa sa. Se zis pou montre lizie dimoun sa. Le mal finn gagn, le bien finn gagn viktwar sur le mal pou enn ti mama sa. Pou met tou kalite dekorasion, bann dekorasion artifisiel. Artifisiel. Me le vre dekorasion liminez, se le Saint-Esprit ki iliminn nou leker. Sa le vre dekorasion. Petet ou pa gagn letan, telman louvraz boukou, okipe. Gagn enn moman taler sot legliz ou al lor lakaz, al divan laglas, al get sa reyonnman de laglwar Bondie la lor ou vizaz. Amen. Al gete kantite bel ou bel. Al gete kantite bo ou bo. Al gete kantite zoli ou zoli. Me se n'est pas sa lalimier alime taler la ki fer ou zoli. Se lalimier Bondie ki rann ou zoli. Pa tann zot? Sa enn boukou andeor, zot rod partou, pa gagne. Kan pa gagne, zot galoup dan mision. Pa gagn tifi dan mision, frer. Donk, lemond seki pe selebre, kretien pena drwa okenn par pou partisipe seki pe fer zordi. Amen. Mo explike mintnan. Parski Die, se enn Die ki tir nou dan idolatri. Seki pe fer zordi, pe kwi, pe prepare dekorasion zoli, bien goute, bien fondan. An ki loner pe selebre sa ozordi? A vous la réponse. Enn par enn koze. Premie, idol. Deziem, koze, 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 koze. Fode ki ou kone ki pe fer se matin. Pou la reine du ciel. Lot, an ki loner pe selebre sa? Lediab. Lediab. Pou nou, nou kone, pe selebre sa pou sa bann la, sa kiksoz la, se sa ki bann kikenn la ki pe gagn sa ladorasion la. Tanto pou fer lapriyer, se sa bebet la ki pou gagn sa ladorasion la, parski li zalou, li gore, li fotokopie, tou seki Die gagne, li rod gagne. Me selman Die, li gagn orizinal, sa bebet la, li gagn fotokopi. Selman li, telman li pagla, dan so fotokopi si, li extra kontan. Kan pena kouler, li black and white. Roule sa. To'nn gagn seki kouler, mo gagn black and white. Bann la donn twa kouler, mwa mo bann la donn mwa black and white. Pa fer nanye. Enn fwa li gagn foto la dan so lame. Pe konpran se matin? Se sa mem diferans ki ena. Nou sot dan Lezip, napa repran kiksoz Lezip remet dan nou leker. Amen. E dan sa bann moman la, sa vilin bebet ki apel Satan, lediab la, li pou zwe avek ou lemosion. Li pou tous ou ti santiman, ou ti boubou la, li pou tous ou ti santiman. Ayo, frer, mo tro santimantal, frer. Ayo, frer, mo pa kapav, kan mo pardon fer koumsa, li dir, mo pa kapav gete, frer. Li dir bann zanfan la, kan parli pardon, ale, lalimier deor kite. Ale, lalimier deor la kite, mo pa kapav gete. To kapav gete. To kapav gete. To kapav gete. Parski lalimier la, se twa sa. Twa ki lalimier. Le vre limier, se twa ki vre lalimier. E Die pa'nn apel nou pou et inflianse. Si ou kone ki ou ete, sa nou ti dir, mo pou dir sa se matin, frer, be, mo pa gagn drwa kwi gato, frer? Wi, bel e bien, ou gagn drwa kwi. Mo pou explik ou la. Ou gagn drwa kwi. Ou gagn drwa al bazar, aste ou gato patat, ou aste ou gro lani, ou ti lani, ou rezin, ou rasgoula, tou goula ki ena ou aste. Vi ki pe ouver ou lizie azordi, kan fet la finn fini, bann la inn gagn repians an manz gato, enn semenn ekoule, ou aste ou al kwi gato, letan ou kwi, laba ou fer zot labarb. Kwi, tou seki ou konn kwi, kwi, donn zanfan. Me ou pa kwi dan sa zour la, ou pa kwi dan sa loner la, e ou napa kwi pou fer dimoun plezir. Kan ou kwi, ou fer ou prop vant plezir, ou fer ou bann zanfan plezir. Ou kwi, les fet la fini. Frer, be, ou kone, mo pe dir, lediab rize, ouver lintelizans se matin, apre dir ankor. Frer, kouma mo pou refiz sa, frer? Mo mama sa, frer. Mama la pou dir, mo kone to dan mision. Li kone, li rize. Mo kone to al lapriyer. Mo kone, mo kone to fini pran batem. E mo kone zot paster fini dir zot pa manz sa. Tousala mama la kone. Me selman lediab pou li zwe ek santiman. To kone, pou twa, mo'nn kwi li enn kote prop. Premie lit delwil, kouma mo'nn kase Betty, gete, gete. Delwil la prop, Betty. E Betty pe gete la, pe log sa gato patat, li fer chwi. Betty, sa laba, pe pran. Ki to trouve, avan mo donn bann la, mo pe dir pou twa avan enn kote to bann zanfan. Met dan gard-manze, met papie kouver tou, met dan tant, pandan bann la trouve apre. Betty nek vini pran kase Amerikin. Manze, donn manze. Apel sa la dezobeisans anver lalwa de Leternel. Amen. Die finn averti, nou, nou dezobeir so lavertisman. Fer lom plezir. Ou bizin konn ou idantite. Ou bizin kone ki ou ete, ou bizin konn ou valer, ou bizin konn ou linportans. Amen. Napa enn gato pou fer ou al pese kont Bondie. Amen, amen, amen. Parski sa gato pe manze, se an loner de sa dees Die, de peti let la, de peti let la. Die li dir ki pena okenn Die tout otour de mwa, pena lot Bondie. Je suis seul, l'Éternel, votre Dieu. Oh, donk, se matin, nou enn pep ki met apar. Nou bizin konn nou lalwa. Pa tann zot? Pa tann zot? Nou bizin konn nou lalwa ki ena dan Labib. Ki rezon Die dir nou pa al melanze? Kifer Die dir, "Mon peuple, mon peuple, sortez au milieu de mon peuple"? Kifer li dir? Sinon, Die dir, "Mon peuple, mon peuple, pran nat, pran ban, pran sez, pran sofa, asiz omilie bann la ankor, re ankor, repatouy twa ankor dan labou dipese." Ti kapav dir non? Me kifer li dir sorti? Parski li bizin enn pep ki sin. Amen. Li bizin enn pep ki obeir li. Li bizin enn pep ki kontan li. Li bizin enn pep ki per li, lakrint de Leternel dan nou leker. Amen. Yer mem, avan yer, mo dan travay. E lerla bizin pli konfirm mwa pou lemesaz. Li bon pou kone. Parski tou legliz pena kapasite pou koz laverite. Kone kan ou koz laverite, si ou konsians kler, ou leker kler, e ou fer, ou ena lakrint Bondie dan ou leker, ou fer seki li dir ou fer. Ou pa per personn pou koz laverite. Amen. Ou pa per. Kwa ki arive, si fale li pou al lor biyo, ou koz laverite. Amen. Avan yer, mo dan travay, e li dan enn plas, dan enn seksion, enn plas, linteryer li bien gran, sa boukou gran, li gran. Dan enn seksion, enn personn, li, mintnan ki li fer, li travay, me osi, li ena enn ti zardin, li okipe, enn ti biznes. Li ras patat, li amene, li lave. E trwa kar bann staff de laeropor andan vinn aste ar limem. Zoli patat, mem mwa, mo sa zoli rouz, gete. Ou pe get sa. Enn kikenn mintnan ki toultan dan problem, ki mo konn li enn kretien. Gran, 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 gran problem li pase. Frer, gagn letan priye, met enn tel reket, priye pou zanfan, priye pou mo misie, priye pou fwaye, priye, priye, zanfan inn sot dan sa problem la, zanfan zordi parti alexteryer pe travay, fwaye inn retabli, so lavi inn retabli, misie ena problem dan so travay, so problem inn retabli, e li pe al legliz dan enn landrwa, mo pa dir ki kote, inn avoy li legliz, inn ale, e kan li travay, li pa kapav ale, kan mo zwenn li, mo pran so nouvel, li ale legliz, wi, kan mo gagn lokazion, mo pe ale, mo mama tou ale, mo dir, bien bon, gloire à Dieu, e aster li an liberte. Ladam kretien, mo ti dan plas dan kamion, ti pe pran bann kargo pou met abor avion. Li trouv mwa laba. Madam, li kal enn pie. Li fer enn kamarad vini, e kamarad la, se sa sofer kamion la mem. Get kouma Bondie extraordiner, kouma trouv bann kiksoz. Li apel li, li etone, mwa pou al laba, e mo ena lanpesman vinn laba. E par kont, li ena so permi, so pas, otoriz li ale. Li vinn trouv mwa dan kamion. Li dibout deryer enn pie. Li donn enn sak plastik. Mo kamarad inn ale, inn al pran 4 liv patat pou li. Kan li vini, mo pe gete dan kamion, depi la pe yam li, mo pe gete bann pou mwa, parski deryer enn pie, li ena enn lot sak dan so sak, li tir so sak, ki pa transparan, parski plastik la transparan, li vinn pran met ladan, pran met dan sak, li met dan zepol, li tourne, li ale. Li pe ale, li pe gato patat pou li, ale. Me pou ki li anbete? Pou ki li kasiet? Li ena gro priyer la. Kan li pe al partisip ladan, li pou gagn bann taksion. Taler mo pou koz enn ti bout la. Li pou gagn so konsekans, ena taksion ladan. Nou lor terin boukou, lefrer si lor terin boukou, nou trouve kouma bann kretien mem inn posede. Fwaye gagn problem, zanfan malad, zanfan gagn tel sitiasion ki fer, parski inn al partisip bann kiksoz ki Bondie inn interdi. Aster nou kouma de pagan, nou ale, se sa, se sa, nou sa so mem. Enn kou Bondie fer, to kone, kot ena bann dezobeisans koumsa, les bann la resiv sa aster. Dan plas mo perdi letan avek zot, mo vomie al dan enn nouvo, al sov enn nouvo sam. O donk, pou nou sa, li napa otorize sa. Mama kouma mama, papa kouma papa, frer kouma frer, ser kouma ser. Li ankor dan so kiltir, so relizion, nou respekte so kiltir. Nou respekte so relizion. Nou respekte seki li ete, parski noumem nou ti ladan. Ek lagras Bondie, ki inn ariv ler, se Bondie mem ki swazir nou, li tir nou ladan. Sa tir nou? Sa swazir nou? Se Die ki swazir nou, pa nou ki swazir Bondie. Nou, mo mem, kote fini Bondie reste, mo ti pou gagn letan swazir Zezi Kris. Mwa, kote Bondie ki mo ena la, ena Bondie mo papa so nom mem pa ti kone. Li pa ti kone, li pa kapav dir mwa, ziska zordi mo osi mo pa kone. Nek mo fer koumsa, li, mo donn li koko banann. Kisannla sa? Bondie sa. Ki Bondie sa? Bondie sa. Ki Bondie sa? Me Bondie sa. To pa kone? Me mo pa kone, dir mo papa, mo papa dir mo pa kone. Me mo dir petet, dimann mo mama. Dir mo mama inn al tro lwin, sis pie anba later, tro tar. Mo papa ti pe fer, mo mama ti pe fer, mo osi mo fer li. Kifer to fer li? Pa kone. Kisannla sa? Pa kone. Me kifer to fer li? Bann la ti pe fer. Me zordi nou pa kapav rezonn koumsa. Zordi nou bann zanfan de limier. Seki mo mama, mo papa fer dan zot kiltir, mo respekte li. Pa koz li fer mo deteste li, mo ayir li. Non, mo kontan li. Me selman mama, papa, seki to pe fer la, li pou twa. Mwa, mo pa fer sa, mo pa pratik sa. Mwa, mo fer lalians ek enn Bondie vivan. Mo fer lalians ek enn Die ki trwa fwa sin. E li ena enn komannman li met divan mwa. Mama, mo ena enn desizion pou fer. Swa mo swiv to komannman, swa mo swiv komannman mo Bondie. To konpran se matin, legliz? Seki pa konpran, met dibout, met bros pou li, koze, mo pou konpran. Dir koutchoun, sa bas li, mo pou konpran. Si koz la, Claudia, frer, dir, ah, non, pa konpran. Met debout. Sa pou li sa. Me selman mo mama, mo papa, mo onor li, mo kontan li, parski li biblik. Efezien 6, li dir mwa fer sa. Me selman mama, papa, to Bondie ki to adore la, li nepli mo Bondie. Mo Bondie, li vivan. Mo Bondie, se Zezi Kris. Mo Bondie, se lalimier. Sa Bondie ki rant dan mwa la, se lalimier. Zordi, mo eklere, mo dan lalimier. Me ki to fer, to pou manze? Sorry. Sa enn pwin. Deziem pwin, aster, nou al termine. Deziem pwin, me frer, ki pou fer, frer? Dan travay, mo patron inn avoy sa, fami inn vinn kite, ki pou fer, frer? Frer, dan bwat inn rant lor latab, frer, get sa load. Ki pou fer, frer? Li finn amene. E li konn dir so repons tou. Li konn zistifie. Kone frer, li plis ek lamour, frer. Mo pa kapav refiz sa, mo pa kapav zet li, mo pa kapav refiz li, pous li, frer. Li konn tou, li finn dir tou. Me sa enn kiksoz li pa kone. Enn kiksoz ki fer sakrifis sa, zot lor enn lotel sa. Inn ofer, finn ofer sa. Ki pou fer, frer? Labib, li interdi nou pou manz lesoz ki sakrifie. Inn fer sakrifis. Me frer, mo donn lisien, mwa mo lisien si li konverti. Mo lisien si kretien. Mo lisien napa manz nanye sakrifis. Divan laport, bann la fer holi, fer kaveri, fer mans, fer tou. Set kari zot kwi, zot done. Mo lisien, mo atase met dan lakaz, mo pa manz. Amen, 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 amen. Laverite. Laverite. Toi, ta fami sera sove. Sa, si fo panse mo fami. Amen, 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 amen. Aswar li zour li vey mo lakaz. Frer, pa kone frer aswar, ou tann moun ti plore, pe plore, pe manz so gato. Donn to lisien manze, lisien pou dir, me kan te kretien, mo met la, mo pa manze, pe fors mwa. Mo met pa le manze, pe donn mwa manze, lisien pe plore. Pe plore tou diab li. Li pe plore parski li kone ou pe dezobeir ar Bondie. Sinpleman li pa kapav koze li. Li kler? Bizin pli kler ankor? Mo vinn pli kler ankor. Ki pou fer, frer? Me li sinp. Selwi ki mank de sazes, li demann Die lasazes. Amen, amen. Dan lakaz, ou ena enn poubel. Zot pa le reponn. Amen, amen. Pena poubel. Si zour Diwali, pena poubel. Toulezour ena. Hein. Tou dimoun ena enn poubel. Ek sazes, li finn amene. Ou pa kapav ofans li. Me kot mwa, toutotour de mo lakaz, zot tou kone mo dan mision, parski mo fer tou mo kiksoz ouver. Bann la mem pou kwi, pou partaze, kouma gagn mo lakaz, sot lakaz. Pa bizin dir zot koumsa, non, bann la ale otomatik. Aster ou si ou amenn doub rol, lamwatie kretien, lamwatie pa kretien. Bann la kone trouv ou dan tel plas, ou dan tel plas, ou dan Ngorongoro, ou dan Lambada, ou dan Macarena. Bann la dir be nou preske parey. Lerla bann la pou tap ou laport. Namaste. Ti gato, victoire, le bien sur le mal. Ou bizin pran. Donk, nou ena enn poubel dan nou lakaz. Amen. Dan le sekre, avek boukou de sazes. Amen, amen, amen. Nou ena enn poubel, dan enn plastik ki pa transparan. Nou atase, nou gard li. Kan nou gagn plas, nou pe ale, nou pran li, nou ale, nou zet li bien lwin. Sinon, nou met li kan nou ramas ordir, nou avoy li trankil. Apel sa avek sa? Sazes. Sazes. Mo pa pran manz enn gato pou mo al pese kont Bondie. Mo pa pou manz li. Si avan ou kwi li enn semenn, ou kwi li, ou fer ou zanfan manze enn semenn avan sa fet la. Ou pa'nn kapav kwi li apre sa fet la, enn semenn apre, ou kwi li, papa. Amen, amen. Tou kan tou gagn repian, tou sa, e ou pe kwi, ou pe frir sa, sa parfin la monte, bann la pou regagn anvi manze. Ma pou dir, demann de ti gato ar twa. Parski nou gato li pli spesial. Nou gato ki ena, nou gato ena lobeisans a laparol. Amen. Ena lamour de Die la. Amen. Donk, sa premie pwin. Se pou sela ki boukou bann fet ena dan lemond. E dan sa bann period la, lediab mintnan, li zwe avek lemosion. Ar ki li zwe? Atande, avek ki li zwe? Ankor pli for. Li zwe avek lemosion. Lerla ou trouv partou lakaz inn dekore, petar pe sone, tou met linz nef. Sa zour la, pa dir mwa ki pa met linz nef, papa. Ki met linz lakouzinn, nou vini zordi. Nou linz mem li sinp. Mem nou sinp. Tank sa andan la ena lalimier, sa sinplisite la mem, li enn bote devan Bondie. Amen. Se nou bote, sa sinplisite la. Donk, lediab pou zwe avek ou lemosion, kan tou partou pe amize, pe fer so petar, me ou, ou kone odedan de ou ki ou ete. Amen. Ou konn ou valer. Amen. Ou konn ou linportans. Amen. E ou kone mintnan, vre lalimier la, se mwa sa. Amen. Donk, ou pena pou sagrin. Lediab, letan li vini pou atriste sa leker la, Arrière de moi, Satan. Amen. Avek to fos lalimier, avek to linflians, avek to lespri ki vinn tous mo santiman, arrière de moi, parski lalimier de Die odedan de mwa, li pe zayir dan mo lavi. Amen. Se pou sela ki inportan nou terminn lor lamenn se matin. Tou sa bann liminasion la, li fos. Se zis pou lizie kontan sa. Ena dimoun li kapav mars, get tou sa limier la, get sa kouma zot li donn lom laglwar, get sa kouma zot so lakaz zoli, so lakaz dekore, donn tou laglwar, me li bliye ki laglwar Bondie odedan li. Sa prezans de Die la, limem le reyonnman de laglwar de Die ena dan sa. Ena lemond la, pou lemond sa. Atann se matin? Pou lemond sa. E nou zanfan osi, nou bizin ansegn nou zanfan, nou train nou zanfan. Pa les nou zanfan osi al tous sa. Pa les nou zanfan al manz sa. Pa lese, pa dir non, be frer, kone zanfan sa. Non. Moi et ma maison. Mo zanfan tipti, li gran, li bizin konn laparol. Kouma mwa, mo panse sa Die la, mo zanfan osi pou panse sa Bondie la. Nou bizin ansegn nou zanfan. Dimoun la, li pou done, dimoun la, li pou koze li. Ou pa manze, ou refiz li, li pou koze. Ou pa manze, ou refiz li, mo termine. Ou pa manze, ou refiz li, li pou koze. Wi, li vann so relizion, li kit so relizion, li rant dan mision. Mem li rant dan mision, li pran gato, li pe manze. Dan li pe manze. Donk, ou refiz li sa. Donk, rant ladan, to pa manze sa. La, to fini manze si. E li dan mision, li manz gato, li pa li sa. Li prefer to pa manze, li koz san koze, santi twa ere, parski to'nn obeir to Bondie. Me si to'nn manze, li koz enn sel koze, sa enn sel koze la ase, to'nn blasfem nom to Bondie. Sa enn diferans ki ena. To manze, to pa manze, li pou dir. Li vomie to insilte mwa, to dir mwa seki to anvi, me selman mo pa pou manze. Me devan Die, mo'nn fer Bondie plezir. Amen. Letan kan divin la finn fini, lediab pe parkourir later, Die pou dir, Satan lediab, to'nn trouv mo pep, legliz de Siltier, de Vacoas, de Glen Park? Satan pou dir, wi, mo'nn trouv zot. Kouma to'nn trouv zot? Pou dir, Bondie, sa pep la, mo'nn inflians zot, mo'nn tant zot, mo'nn zwe zot lemosion, mo'nn zwe zot santimantal, mo'nn servi zot misie le kont zot, mo'nn servi zot zanfan le kont zot, mo'nn servi zot vwazin le kont zot, pou zot manze. To le krwar Bondie, personn pa'nn touse dan sa legliz la, Bondie. Amen, amen, amen. Ou kone konbien sa legliz ere? Ou kone konbien le nom de Die li glorifie? Ou kone konbien le nom de Die li kontan? Mintnan, si Die li fier, ki kalite benediksion an abondans li pa pou deverse? Amen, amen. Kalite benediksion li pou deverse. Amen, amen, amen. Lediab li servi sa bann moman la parey. Kan enn fet vini, nou dir dan Lezip, enn fet vini, dan Indou, Tamoul, Telugu, Marathi, Katolik, dan tou seki nou ti ete, kot nou sorti, kan sa bann fet la vini, sa bann moman la mem, lediab li vinn zwe avek nou lemosion. E pou termine, mo pou dir zot kelke soz, se la mem ki kretien li pas par bann tes. Se la mem ki so tes li koumanse. So tes la mem koumanse. Se la mem Die get nou mintnan, ki nou fer. Enn bann ane nou finn et ansegne, enn bann ane finn pres laparol de Die, enn bann ane finn ouver lizie. Aujourd'hui, c'est un examen dans le monde spirituel. Amen. Konbien pou travay so devwar antan ki kretien, pou fer le vre devwar kretien, e konbien pou defayir dan so devwar kretien se matin? C'est un test pou kretien se matin. Amen. E sa papie la, ni paster pou korize, ni frer Jérôme pou koriz sa papie ki pou fer ou pou travay zordi la, me sa papie, sa dosie la, li pou korize par lame de Die, limem pou koriz sa. Amen. E si ou travay bien, ou rekonpans li gran dan lesiel. E si ou mal travay sa papie la zordi, la tes ki ou pe pase la, kone le konsekans pou atann ou devan. Amen, amen. E konsekans, se pa ni mwa ni le frer ki pou donn le konsekans. E pou termine, pou dir dan Exode 32, 7, Leternel dit à Moïse, va, descends, car ton peuple que tu as fait monter du pays d'Égypte s'est corrompu. Bondie koz ar Moiz sur la montagne de Sinaï. Li dir, Moiz, to pep, parski sa pep la finn met dan lame de Moiz. Sa pep de sa legliz finn met dan lame di berze sa. E pou dir, Die pou dir sa berze la, sa pep ki to'nn tire dan Lezip la, al gete zordi dan sa gran festin la. Sa pep la finn koronpi. Me mo donn laglwar Bondie, lediab pa pou gagn lokazion tous sa pep la. Amen, amen. Me seki sir ki mo ena regre, mo sagrin dan mo leker. Ena bann lot pep de Die ki pou al mal travay zot papie, zot dosie. Pou mal travay. E personn, pena personn pou lev lavwa, pou kriye, pou koz laverite, pou averti sa pep la, mem a Mahebourg, pa pou ena pou leve pou koze, pou dir. Pa pou kapav, parski mo konn ki rezon zot pa pou kapav. E malere, divan zot lizie, sa bann berze la, sa bann pep la pou al fer seki interdi, zot pa pou kapav. Mo sagrin, se enn pinsman o ker, mo ena, parski mo travay pou sa. Me Die mersi, Die donn enn lot pep. Die met mwa oubien enn lot pep. Amen, amen, amen. Se fasil, li met enn pep, enn pep ki kontan sa Zezi Kris. Amen, amen, amen. Enn pep ki ena lakrint pou sa Zezi Kris. Amen, amen. Enn pep ki pa pou dezobeir sa Zezi Kris. Amen. Die ena kelke soz de spesial pou nou. Amen, amen, amen. Mars dan lobeisans. Amen. Pa fer mama plezir, pa fer papa plezir lorsqu'il s'agit de bon papie. Sa papie la, sa mem ki apel le papier de salut, sa. Amen, amen, amen. Le papier de salut, sa. Amen. Sa ou tiket, ou tiket pou rant dan le rwayom, sa. Napa atase sa dan, li pou dir dan le liv de Apocalypse, li pou dir, je vous ai donné du temps pour se repentir. Komie legliz pe gagn letan pou repanti, me souvan tou le lane, kan ti prese semenn dernie, tou le lane vinn enn routinn. Sa lane zot fer, lot lane zot tini, zot va al lamwatie an kasiet, lot lane zot rebate ankor, zot refer li. Me ki kont pou al rann Papa. Heureux celui qui garde son robe blanc. Heureux, Papa. Napa met enn gato Divali lor rob. Napa met enn dekorasion artifisiel lor rob. Napa al pran akoz enn prezan, enn kado ki fer sanzman dan sa linterval la. Pa akoz enn kado, akoz enn rob, akoz enn sari, akoz enn chudidar, akoz enn semiz. Ou ale, ou al dezonor Bondie. Die pou beni ou plis ki sa. Pa selman ki ou pou aste pou, Die pou beni ou enn tel kalite beni, ou kapav aste pandan sa lane la, al mem al partaze bann pov, ou pou al partaze. Gard ou vetman blanch, Papa. Amen. Pa salir sa vetman la pou ninport ki kiksoz, napa al salir sa. Amen, amen, amen. Pa les lediab zwe avek ou lemosion. Pa les li zwe avek ou santiman. Pa les li zwe avek ou panse. Napa pwin, wi, non, ou atriste, ou tris, ou pe montre, kouma dir, ayo, mo sagrin. Bann la fer mwa rant dan mision, mo sagrin aster. Si koumsa, vomie ou sorti, Papa. Si koumsa, vomie ou sorti. Si ou an dout, sorti, Papa. Si ou pe pli kontan laba, ale. Me se pa, pa met doub rol, Papa. Pa zwe doub fim, so konsekans tro grav sa. Mo ti partaz sa avek le frer lot zour. Ou kone dan lanfer, ki bann pou pey pli gran martir, double martir, ou kone ki bann? Ki bann? Ki bann? Ki bann? Ankor ki bann? Bann kretien pou pey doub konsekans dan lanfer. Seki zame finn konverti, konn Lesegner Zezi, li ena so konsekans. Li pou martirize. Me twa, kretien, si to pa'nn reysi rant dan sa trin di rwayom de Die, to al rant dan lanfer, al imazine, sa enn kou la mem li pa pe kapav tini, me twa to ena de kou pou tini. E personn pa pou tir twa. Personn. Zezi Kris mem pa pou tir. Kifer? Akoz enn ti plezir isi-ba lor later. E se matin, trwa kiksoz inportan ki nou bizin kone. Nimero 1. Ansam? Ansam? Ankor pli for? Ankor pli for? Deziem? Alezi pli for. Deziem? Trwaziem? Linportans. Amen. Si sa trwa kiksoz la li dan ou lavi kretien, to vinn kouma to vini. To vinn vers larm kouma krokodil pou sedwir mwa. To vers seki to anvi, to donn mwa seki to anvi, to ofer mwa seki to anvi. Nanye pa pou fer mwa bese kont Bondie. Amen. Nanye, se nanye. Parski kifer, mo kone vre lalimier la, se mwa. Amen. Atann zot, mersi pou tou debout la. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trair li, bannla finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bannla finn bat li e linn gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, linn sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan tou long so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, linn kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segonn mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bannla kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.